Kesimpulan daripada nafsu yang mutmainnah adalah pembawaan hamba yang sudah sampai dengan kehendak Allah, dengan kasih sayang Allah, karena didahului oleh mujahadah yang beutôi, karena didahului oleh riyadhah. Riyadhah nyan tapeulihara droe teuh. Bak ata nyang neuyue hana takeubah, bak nyang neularang lé Allah hana tahawa. Serta dengan cara bermujahadah. Makna mujahadah, tapeubrat-peubrat droe. Adak han ék, tapeuék, kita memaksakan diri untuk bisa menghargai terhadap nikmat Allah dengan cara berubudiyah semampu yang bisa geutanyoe lakukan menurut ilmu dan kekuatan yang geutanyoe miliki, dan lé geutanyoe terus memperhatikan perjalanan langkah zahiriyah tanyoe dan juga langkah batiniyah. Artinya, gerak até untuk tapike keu maté. Nah, meunyoe ka hadir dalam jiwa geutanyoe tentang rasa takut terhadap datangnya kematian, sedangkan kita tidak melakukan persiapan untuk menghadapi kematian, nyan treb. Ya. Kalau seandainya hana selalu hadir rasa takut terjadi kematian secara tiba-tiba, sedangkan lé geutanyoe tidak pernah mempersiapkan diri dengan sematang-matangnya teukeudi andai kata mati tiba-tiba. Nyoe sama dengan geutanyoe gohlom rôh dalam jiwa yang mutmainnah. Karena jiwa yang mutmainnah, ho nyang tajak nyan deuh. Ke mana pun kita berjalan, suka dan duka yang nampak di dalam keyakinan jiwa, di depan kita yang ada hanyalah kematian ataupun alam barzakh. Tetapi meunyoe ugoh geutanyoe, meunyoe keu ureuëng tuha, beuhe hana muphom urusan. Dan watée tacok sikap lé geutanyoe tidak penuh dengan pertimbangan. Andai kata terjadi hal yang tidak kita inginkan, hal yang paling tidak kita inginkan adalah bertemu dengan kematian secara tiba-tiba. Artinya, kita merasakan kematian tidak ada persiapan. Nyoe teukeujot nyang beutôi-beutôi teukeujot. Maka lé Luqmanul Hakim selalu saja memberi nasihat kepada anaknya. Tidak pernah lupa dalam setiap saat, di saat bertemu dengan anandanya, beliau bertanya dan memberi wasiat, "Wahai anakku, tahayyu, bersiap dirilah kamu terhadap satu perkara besar." Geutanyong lé aneuk, "Putra nyan ayah, apa itu yang perkara besarnya apa?" Geujaweueb lé Luqmanul Hakim, "Mautun, kematian." Makanya, Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuk geuh, "Ya bunayya, la ta'khirut taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, jangan pernah kamu itu lalai daripada bertobat. Karena tak seorang pun manusia biasa yang selamat daripada dosa, baik kecil ataupun besar. Selalu ada. Meunyoe kheun nek geutanyoe, tamsi dosa lagée ie laôt. Gohlom abéh disurot, nyang laén diteuka. Nyang keu meunan dosa. Meuriwang-riwang woe jih bak that lagée tangieng ie rayeuk jih. Jadi buihnya air lautan selalu bercampur dengan air yang pasang surut nyang deuh dikeue mata geutanyoe. Jadi desya nyan apong sabe beutôi. Nyoe uroe-uroe malam. Sehingga geupeugét keu bahasa lé ureuëng awai. Tamsi desya lagée ôn kayée. Nyoe gohlom layée nyang laén ka muda. Lagée tangieng pucôk keurundong. Gohlom tho nyang kana, ka iteubiet pucôk laén. Makanya lé Luqmanul Hakim mengarahkan aneuëk, itanyoe hana ayah tayang nyang lagée nyan. Ayah tanyoe kon lagée nyan cara. Artinya ayah tanyoe lagée ayah teuh. Ureuëng biasa ayah tanyoe, kon ureuëng malem. Artinya bukan ahli dalam ibadah, bukan ahli dalam wasiat tentang kebaikan. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah, di saat masa nyang lagée nyoe geutanyoe geupuroh lé Allah dalam keadaan, dalam kawan manusia yang sedang senantiasa berusaha. Nyoe tanyoe hana siap, tapeugah barang gapeue aja. Pribadi lôn han siap. Meunyoe geutanyoe tapeugah droe siap keu meuninggai, lôn ka siap keu meuninggai. Nyan kan meunoe cara tamudeb, artinya kan lagée tamudeb lawét nyoe. Lé ureuëng nyang siap-siap, nyang geupeugah droe siap ngon meuninggai, nyan ubena urusan dunia mandum hilang daripada kehidupan hari-hari. Keudroe ya ju. Hana gapike nyang keu donya nyoe. Aneuëk peurumoh geupulang bak Allah. Artinya geujaga, makna geupulang geujaga. Putra nyang geujaga, yang sangat diusahakan oleh orang-orang yang tahu terhadap kematian, dia tidak ingin mencampur adukkan kepemilikannya, hartanya dengan harta yang tak halal. Mai tanyoe ka hana meunan. Mandum teuh. Dai tanyoe hana deuh pih hana panca indra geutanyoe nyang deuh tangieng nyoe péng hai nyoe haleue peue hareuem. Peue haleue, peue hareuem, peue riba, peue syubhat han deuh bak geutanyoe. Lé ureuëng jameun nyan geudoe kacah. Jeuet geucom bèk. Nyan na ta-eu-eu ureuëng tuha. Watée na ureuëng jok péng bak gobnyan geucom bèk. Lheueh geucom, na nyang langsong ôn barangkapeue ôn. Lheueh geucom, hana mangat bèe bak idong, ha, cok ka. Geutanyoe ék mubèe. Tacom peue bèe dia. Rupeng juga. Nyan raya péng berarti Kentucky. Keudeh-keudeh ban tacom ôn 20 ribèe. KFC ju lam ulèe teuh. Nyan ju deuh. Ha. Han deuh nyan. Nyan na mantong ureuëng tuha-tuha. Teuteukala ureuëng tuha-tuha dalam gampông, 'oh watée na péng bak jaroe geujok lé barangkasoe, nyan geukalon deh. Geupleuh, geungieng, bacut-bacut, geugusok. Geu ureuëng hantom eu péng. Padahai ikot. Beliau merasakan dengan firasatnya. Meunyoe péng nyan lillahi ta'ala haleue, nyan bak ujong neukue geucue. Bak ujong ija paték geucue. Hana geupasoe nam péng. Nyan meunyoe ka geucue bak ija paték, nyan hana geupleuh lé berarti. Nyan péng nyan nyang geukeubah keu tahlil. Hai lôn kalon inoe dayah nyang trok ureuëng tuha-tuha, hana umu 70 ka geujak intat droe bak duco geuh. Keu péng tahlil ataupun geujak meuseudeukah, gak jok seudeukah atau meuji, gak jok seudeukah ka wanyoe, na nyang geupleuh 'oh ribèe roh lôn-lôn ureuëng bileueng. Neubileueng that teungku ngon bagah lé. Saboh plastik péng. Kon ôn 20 ribèe, 2 ribèe, 5 ribèe. Ha, na nyang tacom péng kon ribèe péng. Ka bèe ureuëng ba. Hai péng tuha. Artinya, meunyoe tanyoe taneuk cok keu ileumèe, nyan jeuet keu ileumèe. Rupanya begitulah kehati-hatiannya. Karena na ayat Al-Quran. Kenapa mesti demikian? Allah menginformasikan dalam Al-Quran, menegaskan, "Ya ayyuhan nas, qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduhan nasu wal hijarah." Jangan bermain-main dengan api neraka. Nyan amanah, amanah Allah. Makanya di saat geutanyoe tahawa nyang ata nyang hana geuridha lé Allah, nyan berbahaya baten teuh. Di saat kita merindukan sesuatu yang itu tidak disukai oleh Allah, membawai kepada lemahnya jiwa untuk merindukan ibadat. Luqmanul Hakim memberi wasiat, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, janganlah kau coba-coba melupakan tentang dosa yang telah engkau lakukan. Kau tahu kenapa? Hana, geujaweueb. Kenapa? "Li'anna mauta ya'ti baghtatan." Kematian tidak pernah datang dalam keadaan kita siap. Meusidroe teungku hana ureuëng siap ngon maté. Meunyoe geutanyoe ka siap ngon maté, hana taduek lé bak keudè kupi. Meunyoe tanyoe ka siap ngon maté, jaga poh 3 malam han tajeuet éh lé syedara meutuah. Karena tateupeue droe tahan siap. Tapi meunyoe tajeuet firasat, nyan sama dengan ada sesuatu yang sedang ataupun yang masih melekat dalam jiwa geutanyoe, itulah yang dikatakan dengan dosa. Jadi nyoe sigohlom tabaca aju-aju, tawoe bak thot ilée BO. Tariwang keudeh u likot. Nyang ka lheueh tapeugah nafsu barô trok bak leumboi lhée. Ada martabat nafsu dalam jiwa geutanyoe, dan siapa pun mereka pasti tahu karena itu pemberitahuan Allah dalam Al-Quran. Allah Taala ka lheueh peugah masalah nafsu nyan. Ada nafsu amarah. Cara membunuh melawan nafsu amarah, perbanyakkanlah kalimat la ilaha illallah. Kheun ju beuraya-raya. Beujai takheun. Tapi han seb ngon rateb tok. Bèk treuk seumayang tan. La ilaha illallah tan la hu bong gabak. Tanyong lé ureuëng pakon hana seumayang, pakon hana ka seumayang. Kumeuratéb ilée ngon ék kuseumayang. Oh, nyan salah jih ubat ku. Kon salah jih ubat rhom pajoh resep. Nyan kon ubat. Karena nafsu amarah itu adalah nafsu yang tidak pernah merindukan nilai ibadah. Bèk ilée tapeugah teuingat keu syeuruga, meukeu neuraka pih hana that masalah. Karena ureuëng ladôm, hai peue ka peubuet nyan, hana ka teupeue nyan desya neuraka pajoh bagi, ta-eu ilée. Geu-eu ilée neuraka. Ka gohlom teuntée. Mandum bak Allah. Ya, ka geupeugah haba lé ureuëng nyan. Ka geupidato geutanyoe. Ha, pidato geutanyoe itu ban tawoe dayah, ban tawoe ék beuet. Dak peugah hai ka pakon hana ka ék beuet meusimalam. Ngon jeuet keu ibadat keu. Ka hana ka ék beuet, ka hana jeuet, hana peue-peue meunoe mantong daripada ka duek inoe, ka duek ideh, ka duek balée, ka deungoe beuet, ya, masalah hana jeuet, hana masalah, hana yakin ka hana peue-peue. Tapi Allah Taala geuteupeue nyan ibadat. Han ka tueng pahala ikah hana masalah, sabab ikah sika ka teupat pat ka duek. Di sampéng awak nyoe ideh. Ka jok pahala keu yah ka. Gohlom teuntée ya dijaweueb. Tanyoe ureuëng meuiman, tanyoe na keuputosan nyang ka lheueh geupeugét lé Allah. Syurga neraka itu bukan milik kita, tapi milik Allah. Tho teuma peugah milik ureuëng geumbong. Nah, meunoe syurga neraka meunoe. Roh dalam program. Ha? Na tender. Na rehab. Nah, hai peugét pembaharuan. Nah, karena masa pemeliharaan. Nah, lagée tender-tender uroe nyoe. Kon meunan jih syurga neraka nyan, ata ka jadi geubri lé Allah. Jadi, dak ureuëng hana ka pike, hana pernah geuh teuingat keu neuraka nyan. Ka tapeugah dayong teupeue kheun bak geutanyoe. Hai, geuh hana ka deungoe haba teungku ka. Syurga ngon neuraka nyan peunutoh kon bak geutanyoe bak Allah. Hana ka deungoe geuh bah teungku jih ureuëng. "In yasya yarhamkum wa yasya yu'adzibkum," mandum pulang bak Allah, meunyoe geukeuheundak lé Allah Taala geuadeueb nyan hana soe keuneuk peugah bèk. Nyang teukeudi keuneuk bri rahmat lé Allah Taala pih hana soe keuneuk tham. Adeueb ngon rahmat nyan mandum tapulang bak Tuhan. Masalah maté, hana maté, seulamat iman, hana seulamat iman, nyan kon keuputosan manusia. Tapi pilihan Allah Taala. "In yasya yarhamkum wa yasya yu'adzibkum," mandum dalam keuputosan Allah. Pat na meutuléh ureuëng jak u seumeujid tiep Jumat nyan gobnyan ka teuntée asoe syeuruga. Dan soe keuneuk peugah pancuri tujoh jih ka teuntée roh lam nuraka. Ka na geupeugah lé. Soe tu'oh. Ureuëng nyang beutôi-beutôi maksiet, tapi 'oh watée geuneuk bri lé Allah Taala, gobnyan ka asoe syeuruga, ka hana soe tham. Nyan soe peugah? Awak duek bak keudè kupi jih, teutanyoe tawoe treun beuet. Idakwah geutanyoe. Nyan kon ureuëng peugah haba, Iblih. Ya, ya, ka malem kah? Kana hana ka buet, ka malem kah? Nyan keuh até jeuet. Até keuneuk bri lé Allah Taala kiban keuneuk peugah teuma. Ha. Kana ureuëng malem teungoh geuduek-duek. Hana ku malem ureuëng nyang teungoh geuduek-duek nyan hana geujak buet. Iblih nyan. Orang yang bukan ahli ilmu membicarakan ilmu agama, membicarakan tentang agama, dia itu bukan ahli dalam bidangnya. Berarti dia membicarakan yang sedangkan dia tidak pernah tahu-menahu dengan perkaranya. Ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, nyan keuh nyan nyang bahaya. Bahaya that meunyoe lam donya nyoe ramé ureuëng hi meuagama tapi hana agama. Katsirun khutaba, qalilun ulama. Jadi meunyoe geutanyoe mantong nyoe-nyoe kon bak taibadat lom meunyoe nafsu amarah, ya, cit beutôi-beutôi marah bak buet keubaikan. La amarata bisu. Meunyoe bak masalah peubuet desya lam teungeut ijaga. Udeb larang untuk nonton bola. Ha. Na ureuëng geupeugét larang ubé-bé raya ngat jaga seumayang suboh. Hai Teungku, seumayang suboh jaga kon ngon larang. Iman tukang pugoe. Na ureuëng até imusu larang di sampéng punyueng geuh geucok larang geuculok rot keusoe, bék musu lé. Nyan bak geusetel pah. Cuma, nyan tinggai beungoh deuek gob. Soe culok jeuem yue keusoe. Ha, keu meunteuek. Padahai ka yang membangkitkan geutanyoe untuk ibadat bukan larang, tapi iman. Larang barangkabe jeuet. Ubena su larang, ubena su miek. Ubena su miek masjid, ubena su miek meulasah. Soe nyang hana thèe? Man pakon han ék tabeudoh? Hatimu tidak pernah bangkit untuk merindukan ibadat. Kenapa? Iman kita sudah mulai padam. Cahaya iman nyoe hana deuh. Nyan cara tapeudeuh balek beuki. Sidroe taju sira taduek-duek. Perbanyakkan membaca la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan keupeue la ilaha illallah nyan? Keu ubat beu-o. Nyan teuka beu-o, nyan geuyue kheun. Na ubat laén? Na, putra tapak. Hai gawat nyoe dayah kontrol. Ha, tayue jak keunoe, ngon keudeh, tayue jak keudeh, jak keudeh. Ha. Hana ka tamong gohlom lam masjid. Ha, teungoh kujak juga. Man pakon teulat that trok, iko ka abéh trok mandum. Hana itho lé, ikhém dah jak u laén. Padahai na meuratéb. Itanyoe teuh tapeugah meuratéb trép-trép, piléh seumeujid laén. Kon nyan tok seumeujid, na seumeujid laén lom. Nyan ban ureuëng tamong syeuruga lawét nyoe. Kiban caranya? Nyan cara bak droe teuh. Cara itu ada pada dirimu. Kiban cara tapaksa terserah geutanyoe lah. Maka cara mengobati nyoe taulang atai likot, cara tapeuubat nafsu amarah. Nyoe lé geutanyoe nyoe antara tulak tarek nyoe. Nyoe geutanyoe nyang na inoe, peu kheueh lôn ataupun droeneuh, janganlah menilai orang lain, tapi nilailah diri sendiri. Nyoe geutanyoe tulak tarek antara amarah dengan lawwamah. Peue tulak tarek? Aman lé siat, matrét lé lom bak thot. Meunurot pawang. Meunurot ureuëng peugah, meunurot ureuëng that. Kiban kah ka beuet malam nyoe? Insya Allah. Nyan sabab nyang tanyong ureuëng keuneuk jak beuet. Ada meureumpok ngon ureuëng laén, kiban man jadeh ka beuet, kiban man. Nyan meunyoe kiban man berarti kana program baru. Ha, meunyoe meureumpok ngon awak phon bunoe, nyan ka beutôi jadeh jak. Ha, nyan keu jeuet meunyoe na ngon-ngon nyang ka tateumé, nyan dari Maghrib peuék ju Honda hon tajak ba. Pakon koi rumpok lé taeut laén tu. Ha, nyan kai rumpok lé taeut laén han lheueh lé geutanyoe. Meunurot agen, meunurot paih ureuëng that. Sabe tapeugah tim seh hana bahaya karena ipeugah haba lam peungeuh. Nyang meumasalah tim that. Ya, pun lagèe madi nyoe. Tim sa bak ulée tông idong meulimpah beudôk. Peugah tanyoe lam peungeuh, takompanye meunoe, takompanye peudeh, ka nyoe ka béreh. Uroe meumiléh, nyang keu tim sa nyang masalah bak ulée jurông ipreh. Ha, nyan ya. Aku jak miléh, ho teuma piléh, nyang keu saho. Nyang bak geuteubiet rumoh kamoe saho. Até meurumpok ngon awak nyoe ya idong bak ulée jurông, nyan ya. Aku jak meunasah, mubuet, meumiléh, man soe neupiléh, nyang keu saho. Nyan musoh meunurot ôn. Meunurot ôn, nyan musoh ju. Cukup bahaya tim sa. Tim seh hana peue-peue, ipeugah haba lam peungeuh, ipeugét kampanye lam kawan. Tapi tim sa ihôi ureuëng sidroe-droe lam seupôt ipeugah haba. Nyang ipeugah, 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 ipeugah sabe-sabe. Itanyoe na tim sa. Nyoe lôn tim seh droeneuh. Lôn jurukam malam nyoe. Meuseue. Dan nyang kon lôn jurukam, na jurukam laén. Nyang droen kôb brat tu soe. Soe, awak nyoe dalam. Nyan iteu'oh seutée laju. Ya ikot pemilu gob kurusi keudroe ni. Nafsu. Nafsumu itu tidak pernah bosan membisik tentang dirimu. Peugah meunoe, peugah meudeh, peugah lagée nyoe, peugah lagée jih. Nyan keuh jeuet nyan mandum bak droe keudroe teuk. Cara tapeuubat meunyoe geutanyoe tateupeue droe teuk. Hana béreh teulom. Meutingat teuh tan keu ibadat. Hai meunoe, teungoh ka iazan, nyan ka iazan, geutanyoe mantong taduek inan bak thot, hana tamina-mina. Meunyoe hana meukaleueng ureuëng sibak thot inan taduek, han meuiseuk teuh. Nyan beutateupeue, hana ubat laén. Peue ubat? Ubat jih adalah zikir. Ingatlah kepada Allah. Watée ka geutanyoe ka tameuratéb, ka treb tameuratéb. Nyan teuk lahé galak ilée bacut. Sabab teuka sering-sering taseubut nama Allah, Allah Taala sayang keu geutanyoe. Nyan teuka sayang keu geutanyoe, na ilham. Ha, nyoe treuk di antara nama nafsu, nyoe hana takheun ju ukeue, bék tinggai likot. Ha, hana meunyoe takheun ukeue aju-aju, malam nyoe geutanyoe ka trok pada pembahagian nafsu mulhamah. Ha, nafsu mulhamah itu tidak ada sesuatu pun yang dirindukan oleh jiwa kecuali hanya ridha Allah. Nyan hana peugah sapeue lé. Nyan ka tingkat tinggi, artinya ureuëng ka mulai dalam keadaan gobnyan teunang. Ia teuh mutmainnah mulhamah. Orang yang sudah mendapati bisikan secara langsung dari Yang Maha Pemberi Rahmat dan Ridha, tenang dalam jiwa untuk selalu setia dengan agama Allah. Hana pernah gobnyan goyang jiwa geumeubacut, barangkasoe jeuet tukang peugah, lagée-lagée droe geuh. Karena até ka bak até, kon lé até bak punyueng. Hana geujak plueng keunoe keudeh, geuduek silang donya nyoe, barangkaho tajak silang donya nyoe. Nyan keuh nyan beurita Al-Qur'an, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Sesungguhnya para wali-wali Allah, artinya orang yang dipilih oleh Allah untuk melakukan sesuatu yang dirindukan, yang dicintai oleh Allah, maka orang itu tak pernah merasa sedikit pun takut dan gundah tentang persoalan dunia. Itu nyang mantong susah. Lôn nyang peugah bak droe susah ku. Ngon masalah soe donya nyoe susah deh. Nyan di lôn kalon aneuk miet saboh-saboh macam ini dia susah deh. Nyan teutrok ureuëng nyang geujak jok aneuk barô tatanyong soe nyang geumé. Até soe peue aneuk yatim peue kon. Teukeudi meunyoe aneuk yatim nyang geuba, tagusok lé dada sigoe treuk. Kon han tatueng, kon ka brat. Payah tagusok dada bék syong-syong até. Ya Allah, neubri keukuatan, beuaman awaknyan. Beuék tapeuaman, sabab aman hana aman awaknyan bak geutanyoe. Ha, trok ureuëng saboh-saboh macam. Ha, nyoe peureulée lôn peugah bak ureuëng droe na tanyoe kareuna ka rhot keunan, tanyoe na jamé dua droe baroe. Baroe that. Ha, manyak-manyak geuh mantong. Mantong glah 5, mantong umu 5 thon, kon glah 5 SD 5 thon. Na ginoe ka gaék ho lé, lé glah dah gaék beuet. Tan kai gabong awak Mahli jih. Peugah han ék-ék beuet teumpat ngon awak nyoe, idroe keudeh mantong jak, awak jih paih jih. Nah, ka bak glah jih dah. Nang tanyong malam baroe, "Paih ho ka ék beuet ka?" "Oh, ku eu lé geuh." Nyan teupeugah eu lé kan baroe malam lewat teh. Oh, ka meunan ya ju ubat, ubat nyan, ubat sakét igoe ju takira. Nah, keu teunang pikiran teh. Ubit-ubit that teh. Ya manoe baroe inan bak kula. Tinggai-tinggai janduk hai tem pah-pah. Dudoe bungéh keu janduk, icok janduk, ipeuduek di bahu, ngon boh lilit di mana. Ha. Na model nyan, nam dua lhèe boh. Ha. Dari pat trok geuh, nyoe lôn peugah nyoe sira, kadang-kadang na ureueng nyang teungoh geuikuti pengajian nyoe keu geuteupeue. Karena nyan kon tajak cok, tapi ata trok kiriman Allah. Geukirém lé Allah Taala keunoe, hai taturi hana sapeue, hana tateupeue alamat pih tan, kaka hana sapeue tan. Nyang jak intat pih hana meutateupeue pih. Awai na beurita gobnyan, geudong-dong inan bak simpang peuet Bireuen, bak lampu mirah. Awai na ureueng ngieng-ngieng inan. Pane aneuk miet lôn pih hana lôn lupat. Ha, man nyoe ka trok keunoe, nyoe lôn peugah nyoe ngat jeuet keu saksi, ingat na ureueng droeneuh. Jih nyan trok keunoe. Geujak intat dan nyoe na di dayah. Ha, ka na geuinoe dayah ka dua uroe. Dua uroe baroesa, nyoe lhèe ngon uroe nyoe, ngon uroe trok phon. Hai teukalon ka meuriaman lé bacut, ka meuhi teunang. Manyak geuh mantong. Nyoe lôn peugah nyoe, gobnyan taneuk daftar hana tateumé daftar. Karena hana kaka geuh, hana akte geuh. Taneuk peugöt dari pat alamat pih hana tateupat, teuntèe pat gampông geuh ka, hom. Hom jaweueb. Man kiban tajak, kiban ni na gampông hom. Ka keu meunan ju ilèe. Nyoe teungoh lôn preh, ka lôn musyawarah ngon ureueng polsek, ka lôn musyawarah ngon ureueng Danramil nyang na inoe di Jeunieb di kecamatan, nyoe kiban cara tatangani, nyang bèk nanti lôn disalahkan. Ha, dengan tuduhan bagi pihak-pihak nyang kureueng aman dengan keadaan geutanyoe uroe nyoe inoe dengan pekerjaan nyoe, teungoh na ureueng peugah, lôn kuculik aneuk miet. Nah, dan nyoe hana peue-peue, na Bang Bal pih empat, na ureueng Polres empat. Ha, na perwakilan tanyoe daripada Polres keu geuteupeue langsung, nyoe lôn peugah lam kawan ramé. Ha, berarti bang cit bang periksa, taciduk rapat lé siat. Ha, sampaikan keudeh bak ureueng nyoe yang membidangi tentang perlindungan anak. Ha, lôn teurimong namanya nyoe. Nyoe awak nyoe mandua lôn teurimong, tapi dengan syarat kalau tidak ada keluarga yang menitip dia secara langsung, mendaftarkan secara langsung, berarti yang mendaftarkan pemerintah. Geutitip inan. Nyan ka tajeuet. Ha, sabab ka lheueh tangieng bak gob enteuk, sabab gobnyan ka lheueh na meunan-meunan keuhidupan geuh. Takot hana mangat geuinoe dayah enteuk geuteubiet keunan bak simpang peuet ataupun geuteubiet keunan u keudè. Karena terbiasa dengan keadaan jameun-jameun nyan, meutingat geuteuk geulakèe sumbangan bak ureueng. Na ureueng kureueng seunang keu geutanyoe, ivideo, ifoto, ipeugah treuk. Rupa jih abi agak peusapa aneuk miet nyoe geuyue buet geuyue. Mangkang ka hana tateurimong cit nyoe. Ha. Kon hana tateurimong, bukon meucih-meucih. Nyoe keuh nyoe nyang tapeugah, lôn pribadi hana aman deungon ata nyang kana nyoe. Peue nyang hana aman, kan jeuet tapulang bak Allah, man teungoh tabeuet na meudeh kan jeuet tapulang jih bak Allah Taala. Alah lagèe keuheundak Allah. Idanyoe meunan tapeugah, tapi ada orang lain. Teuma tapulang ju keudeh bak Allah Taala, ék jeuet. Nyang keu gohlom trok teukeunan. Gohlom trok teukeunan nyoe teungoh taék-ék han sép lé aneuk reunyeun kiban cara taék. Ngat trok bak tapulang laju kiban nyang geukheun lé Allah Taala, ngat bagaih aman. Cuman tameudoa, beuék tapeutimang. Dan nyang kana nyoe beujeuet keu hiburan teuh. Bèk jeuet keu susah baten teuh. Meunyoe teukeudi susah-susah na ureueng droeneuh, nyoe kupeugah. Nyoe susah-susah neuh hana teupat duek, neujak keunoe. Geulantoe neujak u Banda Aceh, bak jalan Kakap, inoe karab saban. Ya. Ha, jadi, na ureueng nyan nyang putra mu teungoh mupuih hana paih pikeran geujak keunoe geurilek nyang ka geukhém nyoe ka beureh biasa, nyoe ka glah pikeran geuh. Bukon, ha, geukalon piasan nyoe. Ha, imeu'en bola kasti, ha, lé murhom-rhom, Dudoe ithom bola lam luweue kolor, ho seutôt lah. Ha, peugah lé itu, deh, woe ju keunoe bilék. Ka ngieng lé awak nyoe dudoe. Man nyan ka bacut taho ngon idéh. Ita kengon baroe, ita kengon rayeuk. Thierry Henry. Woe Palimbang, ipeugah bak bunda, "Bunda, saya dibeliin baju jubah lah." Tanya ma Abia, "Ada uang apa enggak?" Jak ju. Abia ada uang. Untuk apa? Ha. Bunda minta uang. Laén berita. Bunda minta uang. Untuk apa? Nggak tahu mau beli apa. Berapa? Nggak tahu. Biar tanya sama bunda. Itu oh, aku peugah. Entah bunda padum dalam peureulèe péng. Hana peureulèe péng lôn. Ka dawa-dawa. Karab héng inai kidé. Watèe jak inoe ramé-ramé, si Aniel sidroe, si Cék nyan dua boh, nyang ban trok nyan dua. Karena lôn kalon meuléng-lé mata, lôn peuék lam moto mirah lam JRG ka keujak. Ya main dia. Teubiet peuék ureueng-ureueng nyoe mandum mé takengon nyan, até jak. Ha, hai dawa-dawa nan. Meunoe. Ha, maséng-maséng droe mesa. Hanjeuet dawa-dawa. Sabab lôn kalon meunoe nyang lôn neuk peugah bak droeneuh kan. Naseuhat keu geutanyoe uroe nyoe inoe i dayah nyoe. Perhatikan mereka. Nyang ka lôn teumé bak awak nyoe, mereka membutuhkan kasih sayang. Nyang keujeuet nyang na aneuk bèk deuet-deuet. Nyang ka na aneuk miet neusayang beugèt. Lôn kalon aneuk miet nyoe até hana ureueng laén, até hana jamé, lôn teungoh lôn duek ngon bunda i dalam, nyai meuawai-awai tamong. Jak mita perhatian. Mi hana tahôi dong tabi-tabi. Watèe ka tahôi, baru ijak iduek toe. Jak éh lam leumong. Iéh lam leumong bunda saboh, iéh lam leumong lôn saboh. Nyan meuléng-léng i mata. Dia itu merindukan belaian orang tuanya. Nyoe nyang teungoh teujadi bak aneuk-aneuk tanyoe inoe. Ha, nyan si nyak cék-cék nyan, nyan teuh ineuk jak barang kaho, jak meurumpok lé ngon bunda. Ijak wa bunda, lheueh ijak com bunda baru iteubiet. Ha, salam lé. Walaupun rot ipeutunu teulom. Nyan teuka meunan sang ka nyoe teuka. Ha, nyan ilikot geutanyoe, nyan silop-silop tanyoe ithom. Biasa nyan, hai bu aneuk miet. Jadi trok keudè bloe bajèe, peugah bak droeneuh keu Henry karab puléh. Bloe bajèe jubah, lheueh bloe bajèe jubah, dudoe ka ilakèe seuruban. Aku khem droe. Keupeue seuruban nyan namanya nyoe? Peue nyoe ikat nyoe? Enteuk diikat ureueng-ureueng jih nyoe. Ka keu bloe seuruban geupasang lé bunda bak ulèe. Lheueh sôk bajèe jubah, kana seuruban-seuruban bak ulèe, woe dari keudè bloe bajèe jubah. Ya aneuk manyak cék-cék nyoe nyang pat bak keudè Bang Faisal. Teungoh teh-teh bajèe Spiderman jih meurot droe. Teungoh pupah-pupah bajèe Spiderman ka dawa ngon aduen. Dua sahabat sipasang. Si Anil. Adék tanyoe nyang dari Medan na. Ijih na piasan droe. Nah, nyan ijih ka ipiléh jih nyang peureulèe droe. Hana ipeugah haba pih ngon nyoe, sabab teupeugah haba bahasa Indonesia hana iteupeue ijih. Nah, rekam kan. Meunyo tapeugah filem baroe, na filem saboh. Nyang lucu watèe iwoe takengon nyan kaum bajèe jubah meusurban. Iya aneuk manyak nyang ban trok nyoe nyang dari lampu mirah nyan hana ituri lé si. Hana ituri lé si Henry, ipike ulama ban trok dari jaman. Inai keudè Bang Faisal. Ka tahôi kah? Hai até jak ngon luweue puntông ni Henry. Luweue puntông, kupiah dan bajèe oblong. Meusapat inan teungoh meudawa-dawa teupangku lam maton bak sapeue. Man dudoe kan ka keunong jubah rakan nyan. Lam siklip-siklap. Meutahôi trok meutuwah nyan. Ipike pane ureueng. Hai rumpok plueng ijak com jaroe. Ijak com jaroe takengon. Lôn peugah. Ha, tengok Andre, Andre udah alim sekarang. Alim gimana? Itu orang cium tangan. Ya juga. Trok keunoe ban iloh bajèe jubah, isuet surban. Lé ku peugah. Nyang keuneuk peugah kana ubat deh. Ha, nyan sakét-sakét ulèe, bèk neujak keunoe, neujak keudeh, neujak ju keunoe, neubloe boh jambèe kling meusaboh plastik. Insya Allah Taala kana ngon. Ha. Dan nyang jadi persoalan, pakon ngon nyan tanyoe lalée teuh, pakon kon ngon rateb lalée. Nyan pih saboh masalah sih. Nak meudeh meunyoe peureulée keuteunang jiwa, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Kalau kamu ingin nyaman, maka selalu ingatlah Allah, kata Allah. Adakah dengan engkau mengingat Allah, kamu tidak pernah tenang? Man, awak geukheun ingat Allah Taala nyoe umum that. Kiban cara nyang geukheun dengan ingat keu Allah Taala ngat teunang jiwa? Hadirkan dirimu selalu dalam keadaan berubudiyah kepada Allah. Nyan insya Allah Taala ka teunang deh. Jadi meunyoe geutanyoe mantong nyoe-nyoe kon hana galak teuh keu ibadat ataupun na ibadat nyang gohlom galak teuh. Kana tanyoe yak beuet ka tatem jak, bak Jumaat gohlom. Hana jaga taju. Hai tem jaga, ataupun hana trok nida, hana wajéb Jumat. Surah teuka putôh-putôh sabab awai jak u dayah. Lom na geupeugah-peugah, jih barô wajéb Jumat, beudôh su azan u rumoh. Boh pane su azan teuma. Kon han trok su azan. Cit hana pakat peutrok. Sabab trok ngon hana trok kon bak punyueng, bak até. Yak beuet ladôm ka aman, ka mangat untuk taék beuet, ka teunang tanyoe até taék beuet, ka lalée tanyoe até taék beuet. Ka ék taduek, tapi até tapeubuet mantong raya that masalah. Seumahyang pih geutanyoe gohlom paih, watée trok ureuëng mita seudeukah lakée boh tima-tima. Tiep uroe droe ka mita seudeukah inoe kuglueng keuneuk. Kayak keureuja keudeh. Man nyoe na ureuëng meunan biak duek. Oh, ka gét akai teuh gohlom. Kana tapeugah sabe, iji barô keuneuk sakét, geutanyoe barô keuneuk puléh. Iji barô keuneuk pungo, geutanyoe dang-dang ilham. Nyan ilham teuh ilham. Nyan cara jih ngon rateb. Maka perbanyakkan zikir. Jadi zikir nyang geutanyoe berzikir kana, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," itu bi babah dan tidak merateb. Nyan ie babah nyan teumeuet lom dalam pruet. Watée dudoe diolah lé maidah teuh. Ha, lé pankreas teuh. Ujong-ujong jih sebahagian na nyang mengalir dalam darah. Nyan keuh nyan bahasa ureuëng jameun meudarah gapah dengan kalimat rateb. Nyan kok gak akai teuh meunyoe meunan ka. Man na tameurateb, na teumeuet ie babah. Mah na gohlom gak akai teuh, geutanyoe ka rateb toh. Leupat ka rateb. Sabab até tameurateb, thok ie babah, até tameupat, meukuboh-kuboh. Meumeulawok-lawok. Pat jeuet keu buet. Nyang meunan jih. Taék beuet sijeuem, ha, teuduek pat laén meujeuem-jeuem. Nyan kon hana puléh engku, han seb. Han seb keukuatan. Teukeudi ka lagée nyoe, nyoe ka galak di tanyoe ka teuingat. Ilong meunyoe teukeudi bak buet göt, lôn kujak. Insya Allah meunyoe hana halangan. Tapi beuna ureuëng peuaman teuh. Nyang hana aman cit. Dalam até droe teuh tajak bak buet keubaikan. Ho nyang ipakat jak lé ureuëng tajak tanyoe. Nyan keupingin jiwa teuh untuk tajak. Teutapi meunyoe teukeudi hana paih ngon han tajak cit. Sekali-sekali geutanyoe akan kembali kepada kebiasaan lama. Artinya lalai daripada mengingat Allah. Artinya mengingat apa yang diperintahkan oleh Allah. Nyan kiban cara. Maka berzikirlah dengan kalimat la ilaha illallah dengan lidahmu dan bacalah dengan hatimu Allah, Allah, Allah. Paling kureueng até tanoh éh takheun ata nyan sampai dengan terlelap geutanyoe dengan kalimat Allah, Allah. Tapeubayang, meunyoe gohlom hadir keudroe, tapeubayang seolah-olah kalimat itu beradanya di sini. Tiga jari sebelah kiri di bawah dada sebelah kiri. Nyang intan nyan seolah-olah iduek. Inan Allah, Allah, Allah. Nah. Meunyoe memang lé geutanyoe ka meujan-jan galak, meujan-jan hana, meujan-jan geutanyoe rindu, meujan-jan teunang dengan yang namanya ibadat. Teunang geutanyoe dengan namanya buet kebaikan. Tetapi terkadang-kadang berigen teuh, hana galak teuh. Nyang teungoh hana galak, nyang hana galak teuh. Nyang geukheun lawamah. Peue treuk makna lawamah? Lawamah nyan meunyoe teukeudi nyang ka neupeugah di likot adalah hiya allati tanawarat binuril qalbi fatubi'a quwwah aqilah taratan wa ta'si ukhra summa tandumu fatalumu nafsa. Nyang geukheun nafsu lawamah, kita merindukan ibadat. Watée takalon nyang namanya buet tamong syeuruga galak teuh. Dan óh watée trok ngon buet maksiat pih han talawan. Teujoh ie babah. Han tapeubuet maksiat meunyoe na ureuëng ngieng, tapi meunyoe hana ureuëng ngieng, insya Allah bacut-bacut. Ubé-ubé biasa. Ka tameusob-meusob. Artinya, kamu itu merindukan ibadat, tetapi kamu itu akan terjebak kembali dengan perbuatan maksiat. Yang lagak jih beda dengan nafsu lawamah, beda dengan nafsu amarah. Kalau nafsu amarah, dia senang dengan berbuat maksiat, lalai daripada ibadat, tapi dia tak pernah menyesal dengan apa yang telah dia lakukan. Ya, faham dah? Bangga lom. Lheueh poh gob peugah-peugah lom. Ngon lôn. Bak talak mai boh tupoh kuteupue ikeue peurumoh. Ngon lôn ka peugah that, na laén lom. Beuhe. Lheueh peubuet salah, peugah bak ureueng laén, bangga dengan kesalahan. Nyan amarah. Hana menyesal, hana tadi. Kali poh ka keuh. Lheueh kheun keu gob barangkapeue putra nyang teusuet nyang lidah, hana masalah, merasa tak bersalah. Nyan amarah. Nyan meunyo amarah nyan, nyan hana, gohlom na kode mubacut untuk tamong syeuruga, nyan gohlom na. Meunyo geukeuheundak lé Allah Taala, geutanyoe hana tapeugah bak geukeuheundak Allah, tapi teungoh tapeugah nyoe nyang geujok keu geutanyoe lé Allah dalam udeb nyoe dan maté teuh. Dan nyan kheueh nyang akan tarasakan lé geutanyoe di saat sampai dalam alam barzakh. Di saat kita kembali menghadap Allah, setelah sampai kepada alam barzakh, maka hidup di dunia akan berkesinambungan keudeh bak uroe kiamat. Sabab peukara uroe kiamat, peukara inoe donya. Tapeubuet-buet sesuatu nyang bék mengganggu akhirat. Nyoe nyang geuamanat. Kerjakanlah sesuatu, apa pun boleh engkau kerjakan, selama engkau tidak ada persoalan di hadapan Tuhan nanti di mahkamah uroe kiamat. Nyoe teungku nyang peureulée nyoe. Buet donya, nyan keuh nyan buet uroe akhirat. I donya tapeubuet, uroe kiamat tanggong jaweueb. Hana mungken leupas geutanyoe dalam donya nyoe, hana mungken buet tanyoe dalam donya, uroe kiamat teungku hana tapuna. Sabab nyang geusidang uroe kiamat nyang tapeubuet uroe nyoe lam donya. Meunyo dalam alam barzakh nyan hana geusidang geutanyoe. Cuman geupeusiap data sagai. Geuuri drop. Lagée ureuëng meukasus ngon negara, geudrop lé pihak keamanan, idrop lé polisi. Iculok lam sel tahanan pihak keamanan. Nyan kon menyerah, nyan kon LP. Untuk keputusan tinggai dalam LP, nyan keputusan hakim. Na mahkamah. Inan dalam puna ni, dalam penjara, Polsek ataupun Polres ataupun dalam penjara Kapolda, adakala dalam tahanan ipeugah. Masih dalam tahanan polisi keuh, meunyo istilah jih. Nyan masih dalam mempersiapkan berkas. Teungoh pupah-pupah. Ha, teungoh pupah-pupah, beu api, beutimang ilée. Ha, na pi nyoe pi jih dum, teuka trok bak keuh baru. Ha, teuka trok bak keuh, nyan baru peugah haba. Ha, untuk selama hana lé nyan hana bereh-bereh, ka keuinan ju lé. Meunanti tanyoe dalam alam barzakh. Yang disidangkan di mahkamah itu apa? Apa yang dia kerjakan, hasil limpahan daripada pihak keamanan. Nyoe kesalahan nyang na nyang kamoe rumpok. Ka leungkap mandum berkas, jok keudeh, baru dipeugah pertimbangan. Óh lheueh nyan baru na persoalan. Lepas secara peukheun, masuk penjara ataupun dilepaskan, dibebaskan dengan secara terhormat. Nyan bak droe teuma mandum. Meunyo seb saksi, seb bukti, geutanyoe hana salah, insya Allah selesai. Maka persoalan uroe akhirat, persoalan inoe dalam dunia. Apa yang kita kerjakan di dunia, nanti pada hari kiamat, engkau akan menuai hasilnya. Nyoe keuh nyoe nyang Nabi peugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Apa yang engkau kerjakan sekarang, itulah hasilnya, nanti engkau akan mendapati hasilnya pada hari kiamat. Jadikan duniamu sebagai ladang untuk akhiratmu. Meunyo memang geutanyoe ka galak teuh untuk tapeubuet ibadat, tapi terkadang-kadang rindu untuk berbuat maksiat. Meunyo nafsu lawamah keu ibadat ka galak, tapi óh watée paih ngon, nyan laén lom. Gét tapeugah bunoe, meurok pawang, meurok agen, meurok pakat. Meunyo teukeudi hana that pakat, hana that meurusan pih nyoe. Tapi meunyo ka na ureuëng pakat, nyan kadang-kadang siap cit nyoe, walaupun nyan salah. Di saat engkau telah berbuat kesalahan, maka di saat selesai kejahatan yang engkau lakukan, kamu menyesal semenyesal-menyesalnya. Nyoe geukheun lawamah. Menyesal, menyesal, tapi tak treuk meuliwang lom. Nyoe juga hana bereh lom. Kana ini? Ha, teulah teuh. Lheueh tapeubuet desya teulah teuh. Karena pakon teulah, ka teuingat keulayi. Ha, nyan buet taduek nyan peue keu buet salah, barangkapeue salah. Ha, nyan teungoh tapeubuet salah nyan hana teuingat, sabab harapan meunan. Watée ka talu baru teulah. Ha, ka payah lakée boh seudeukah bak gob. Kabeh hana peue lé weng. Ha, kabeh ipajoh lé cangguek. Ha. Ha. Rayuan api-api, nyan baru sakét até teuh. Nyan meunyeusal, beutôi-beutôi meunyeusal. Nama dia na tinggai péng 60 ribèe tu, pané lah. Habéh gaji. Ka meunoe, ka meudeh. Tapi bunoe galak. Tateupeue nyan galak nyan tanyoe nyang geupeugah putra. Galak nyoe hana pat tatulak. Hana pat tatulak galak nyan. Tateupeue nyan salah, tapi han ék talawan. Di saat geutanyoe lakukan, ka selesai daripada talakukan, meunyeusal semeunyeusal-meunyeusal nyan. Gét contoh. Tanyoe bak taduek-duek ka lalée, duek-duek bak lalée nyan meulewat watée seumayang. Bak tapupah-pupah nyoe that treuk, that treuk, that treuk, taseumayang, that treuk, taseumayang. Jeuem tangieng laju, susah-susah teuh. Tathèe-thèe ka azan maghrib. Asa gohlom. Nyan Abu Dok teulah teuh. Ingat teuh desya tanyoe rayeuk that. Eunteuk takada, lheueh takada tameujanji, "Ya Allah, lôn singoh han kupeulewat lé watée seumayang." Artinya, kita sangat takut kenapa kita telah melakukan kesalahan besar. Nyoe geukheun lawamah. Nyan meunyoe lagée nyan, lagée nyan ka keuhidupan geutanyoe, nyan peue teuma ubat. Nyoe geupeugah judul peunyakét, geujok resep beserta ubat. Na ubat nyoe. Meunyoe teukeudi ubat nyang saboh macam jih, nyang beutôi-beutôi hana toe sapeue, nyan meuratéb. Ha, nyan teukeudi na ureuëng nyan han lhot, ha, han lhot sapeue, teupeugah nyan jih teuh hana ideungoe tut jeuet untuk buet keubaikan. Nyan taikat ramé-ramé, tapakat ureuëng nyang tuoh, tapakat meuratéb, tapeuduek jih bak teungoh. Insya Allah Taala. Puléh. Ha, tapi beubeutôi ureuëng kheun. Ha, lagée azan cit. Ha, geupeugah meunyoe na ureuëng meujeun geuyue azan. Na ureuëng keurasukan, keumasukan syaitan. Ha, masyru' meunyoe kheun geutanyoe. Ha, nyan hana payah peuplueng jiôh-jiôh that. Keu ngat bék iplueng, mat ramé-ramé pih jeuet ataupun taikat ubak iteuho jak, geuyue azan bak punyueng. Geuyue azan sampai ngon habéh. Azan biasa, azan seumayang. Nyan meunyoe na ureuëng meujeun hana geuteuho, hana geuthèe droe geuh, geuyue azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai ngon habéh. Ka lheueh ta-azan sigoe, mantong ikhém hana puléh lom. Azan lom. Beuduek jih ikeue azan. Meunyoe ikhém jih nyan bah beuikhém. Lheueh dua goe, hana puléh, azan sigoe treuk. Bit hana puléh, mita ureuëng laén, yue azan bak awak azan. Nyoe awak azan nyoe pih azan cit. Beutôi. Kuat. Teulat khém. Ha? Ha. Roh azan lingon. Nyan na kode etik, na kalimat ya ithom. Ha, hana habéh ikheun. Nyan berarti kon hana puléh, kon salah kalimat azan. Awak azan teungoh bermasalah. Ha, nyan payah tayue azan bak ureuëng laén. Meunan cit bak masalah meuratéb nyoe. Man lé ureuëng nyang ka tulak tarek. Kadang galak, kadang meutulak, kadang ék, kadang han. Nyoe-nyoe kon tanyoe meunan jat. Keubuet salah hana galak, teutapi roh tapeubuet. Watée lheueh tapeubuet, teulah teuh. Ubé-bé raya teulah teuh, taklik lom. Hai sampai geukheun meunoe. Fatalumu nafsah, maka dia itu menyesal di dalam jiwanya. Wahia manba'un nadamah, beutôi-beutôi bukon sakét lam até teuh. Pakon geutanyoe rhot lom bak desya nyan sabe-sabe. Iblih-iblih tak teuneuk. Nyan ka rayeuk harapan kita akan baik. Maka obatnya, nyan ka geugantoe resep. Tika ék dosis. Nyan ratib Allah, Allah. Allah, Allah bak babah, ataupun Allah, Allah dalam hati, geukheun ureuëng jameun. La ilaha illallah, kalimah thayyibah, beukai tameuti. Beuseuring takheun kalimah nyan, seulamat iman 'oh watée maté. Han ék takheun deungon lidah, Allah, Allah dalam, nyan haba ureuëng awai. Ha, nyang ka geupeunazam. Nyan meunyoe tanyoe sering tameuratéb, meuseuti teukeudi ka hék teuh. La ilaha illallah, la ilaha, hana bileueng ku. Ha, bèk treuk meunoe, jak cok bom sabah deh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Baru tujoh goe takheun ka tableut. Pane ijak-jak ko. Mau pane ijak engko baru tujoh goe. Jadi hana hue bom sabah. Ha, aneuk jaroe teumantong. Meunyoe teukeudi keu lalé ngon aneuk jaroe mantong. Ha, nyoe aneuk jaroe nyoe, nyoe atô aneuk jaroe nyoe 15 aneuk. Berarti dua goe, pukheun dua goe palet atô aneuk jaroe ka na 30. Nyoe 11-belah aneuk jaroe 15. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ha, taliwang lom, berarti 15 treuk. Ha, ngon nyoe mantong. Teuma nyang geutanyoe teungoh tapeuubat nyan hana bileueng gu, hana bileueng padum goe. Sampai hék, beuteungeut teubat takheun ata nyan. Ha, nyan meunyoe teukeudi taneuk peuubat droe keudroe. Andai kata lé geutanyoe ka hék teuh deungon la ilaha illallah, tabaca mantong Allah. Allah, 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 Allah. Bèk nak balek huruf treuk. Bèk treuk na neukheun Allah, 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 Allah. Hu, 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 hu. Kok na ureueng kheun luwa, leun, leun, leun. Nyan kon. Hu, hu, hana meujat. Ha, hu, hu, meuminyuek tan pui di hu, hu. Nah, panyöt tan minyuek hai. Ha. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe ka tajak ka geubri lé Allah Taala keukuatan nyang teuh nyan, baru mutmainnah. Watèe mutmainnah, nyan zikir hati geutanyoe juga berbeda. Ha. Nyan meunyoe teukeudi tapeugah nyan cit dasar dari sinoe jih tanyoe mandum. Ha, lagèe pun na wirid-wirid nyang rayeuk-rayeuk. Tetapi wirid nyang paleng lagak adalah Al-Quran. Zikir yang paling sempurna, zikir yang paling lagak adalah Al-Quran. Mana goe zikir nyoe, zikir jih, dum wirid nyoe, wirid jih, nyan ata iteubiet lam Quran. Yang paling lagak Al-Quran. Tabaca Al-Quran sepanjang masa, insya Allah akan dapat membawai kepada tentramnya jiwa. Mandum na seulaweuet meunoe, seulaweuet meudeh. Nyan juga perintah Al-Quran. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Ha, nyan keuh dari sinan iteubiet perintah untuk meuseulaweuet. Meuseulaweuet treuk deh. Ha, ka, nyoe untuk malam nyoe tapadai ngono. Ha, berarti malam singoh insya Allah ataupun malam minggu keue meunyoe sehat, ha, mandum, ha, tasambung dengan tentang pembahagian, artinya taci peugah beumeuhi trang bacut tentang posisi nafsu mutmainnah. Cuma nyoe hana nilai-nilai gob, nilai droe keudroe. Meunyoe geutanyoe hana rindu untuk ibadat, nyan amarah namanya, maka obatnya la ilaha illallah. Di saat terkadang-kadang geutanyoe rindu keu ibadat dan juga geutanyoe terkadang sebaliknya merindukan perbuatan maksiat, meunurot ngon. Meunyoe paih ngon ibadat, ibadat. Meunyoe paih ngon ipakat jak u seumeujid tajak, tapi meunyoe meureumpok ngon laén, ipakat jak eunteuk, nyan jeuet cit, dumpeue jeuet tanyoe. Hana keuputosan até. Berarti dirimu masih digoyangkan oleh gangguan. Maka untuk menguatkan langkah dalam kebajikan, perbanyakkanlah mengucap Allah, Allah. Artinya ingat ke Allah. Ho tajak, pat taduek, kiban tanyoe meunoe, kiban tanyoe meudeh, kiban lagèe nyoe, kiban lagèe jih. Nyan bak droe taingat-ingat. Pakon meunan tapeugah, "Hai Syahram dua, ureueng nyang ka meuninggai, nyan geulakèe riwang keunoe donya tapi hana cara lé." Le that ngon geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah secara tiba-tiba. Dia punya segalanya, tetapi dia tidak pernah punya apa-apa. Papa di alam barzakh. Lagèe kesimpulan ileumèe nyang geubri keu geutanyoe lé Pak dan Poh Marinir baroe. Watèe khutubah Jumat inong masjid. Ha, tanyoe dalam udép nyoe na peuet macam modal dasar untuk tamudép dan ata nyan ata geubri lé Allah, keukuatan Allah. Yang pertama, cara taibadat dengan syukur. Meunyoe na kemudahan, geuyue syukuri, kiban bri mampu tanyoe. Hana sapeue na, geuyue saba. Andai kata kita tak mampu bersabar, setelah bersabar tetap seperti keadaan semula, hana pernah berubah, maka bertawakal. Tawakal ya teuh saba. Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin. Ureueng meuiman hana protes sapeue. Ureueng bersabar, bersabar, innallaha ma'as sabirin. Bersabar, orang sabar itu bersama Allah. Artinya kita menunggu akan digantikan sesuatu oleh Allah. Nyan keuh jeuet doa saba laén jih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha. Nyan doa musibah, doa saba. Ka lheueh tapreh hana geugantoe-gantoe lé Allah Taala nyang laén nyang leubeh gét, fatawakkal. Berserah diri kepada Allah. Ha, nyoe lagée nyoe nyang geukheun lé Allah. Meunan itu nyang beutapoh nih droe keudroe teuh. Ka lheueh tatawakal, juga jenuh geutanyoe. Sabab syaitan hana pernah membisik, hana pernah berhenti membisikkan sesuatu yang tidak disukai oleh iman. Tabe-tabe peugah. Nyan na ateueh nyan, nyang geukheun deungon ridha. Radhiyallahu an wa radu an. Ha, nyan na ukeue nyan re. Nyan bahagian juga daripada pembahagian nafsu. Nafsu yang selanjutnya, yaitu nafsu mulhamah. Nafsu mulhamah hana protes sapeue-sapeue. Ureuëng nyang ka bak mulhamah, ia teuh mutmainnah, dia tenang dan selalu bisa tersenyum. Kalaupun dia menangis, tetapi tangisannya itulah senyuman yang sebenarnya. Nyang tanyoe payah tadidik droe teuh bacut-bacut. Keupeue? Panyang that teungku tajak mantong. Ridha ujong jih. Peue makna ridha? Lagée tameudoa, nyang ka jeuet lam buleuen Ramadan. Doa paling inti nyang geupeurunoe lé Nabi kepada Aisyah, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Peue paneuk doa? "Allahumma inna nas'aluka ridhaka." Ya Allah, aku meminta sesuatu padamu. Aku tidak meminta yang lain, ya Allah. Yang aku mohon, yang aku pinta padamu, ridhalah kepadaku. "Inna nas'aluka ridhaka wal jannah." Dan, ya Allah, aku meminta syurgamu. Kan dua boh? Oleh nyan nyang talakée saboh treuk bak Allah, "Inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ya Allah, aku berlindung padamu, jangan campakkan daku dalam api neraka. Ridha, syurga, lindong bak neraka. Nyan nyang geuyue lakée lé Nabi kepada bak Siti Aisyah, geuyue lakée bak Allah. Aisyah, nyoe siat treuk Lailatul Qadar, nyoe tabaca. Berarti ridha nyoe paling inti. Pakon ridha paling inti? Kalau sudah saling ridha meridai, maka tidak ada lagi masalah, baik hari ini dan di kemudian hari. Ka tameujeuet-jeuet. Makna ridha meujeuet-jeuet. Kana leubeh-leubeh kureueng, hana lé pakat peutupat kali-kali. Hana lé peugah kali bagi. Itanyoe nyang na dalam jiwa teuh, alah, lagée nyoe lah nyang neubri lé Allah, tateurimong mantong. Nyan geukheun ridha. Ridha itu amalan hati tingkat tinggi. Jadi nyang keu taci mulai, taci meurunoe, insya Allah beugeubri lé Allah. Wallahu a'lam. Jadi nyoe tabeurangkat nyang dua dah. Nyoe malam nyoe, neujak peungon lom, pat su. Oh, pat. Ka meurumpok saboh jijak. Cit ka ék jih deh. Hana mungkin radio, jijak. Ka meuteumé raseuki saboh. Bum teumé, pasti na. Jadi, no. Hana. Cit ka tamong dia adalah, pai buduk. Bum teumé ni hana kalah bilik-bilik. Jadi, no, neujak peungon lom lah. Alamin. Wallahu a'lam.